Tók KR-inga ekki nema 7 mínútur að komast yfir í leiknum en þeir voru einfaldlega betra liðið á upphafsmínútunum. Fyrsta markið átti Kenny Choppart eftir vel spilaða sókn þar sem Pálmi Rafn skallar boltan inn fyrir teig. Choppart fær hann einn á móti markverði og klára dæmið. Hann kemur KR þar með yfir 1-0 sem reyndi staðan þegar flautað var til hálfleiks. Seinni hálfleikur byrjaði með miklum látum en ekki náði liðin að skapa nægileg færi. Það var á 57. mínútu sem FH-inga náði þó að jafna metin þegar Stephen Lennon skaut þessu þrumu skoti af 45 metrum yfir beiti í marki KR. Liðin átti nokkur færi í framhaldinu en ekki komu mörkin áður en hefðbundin leiktími kláraðist. Dómari leiksins bætti við 5 mínútum sem áttu hreint út sagt eftir að vera dramatískar. En á fyrstu mínútu uppbótartíma hefði vel verið hægt að dæma hendi þegar Albert Watson fær greinilega boltan í hendina en KR-ingar heppnir að ekki var flautað. Á fjórðu mínútu uppbótartíma náði KR skyndisók og upp úr varð mark André Bjerregaard og líklegt að heimaliði væri búið að næla sér í stíin 3 með sigri. En svo var ekki, því Atli Guðnason stelur stíinu og skora annað mark FH-inga. Ótrúlegar síðustu mínútur í þessum leik sem endaði jafnt 2-2. Þessi FH karakter að koma tilbaka eftir að lent undir, það ég ánægði með það, menn voru ekki. Brun var sannkallaður markaleikur en Stjarnan komst yfir á 27. mínútu þegar Guðmundur Steinn Hafsteinsson skallar boltan í netið eftir fyrirgjöf Guðjóns Baldurssonar. Staðan 1-0 fyrir heimamenn. Fjölnismenn svöruðu svo fyrir sig á 40. mínútu þegar þeir taka hornspyrnu og boltinn dettur á Bergsvein Ólafsson í markteignum sem þrumar honum í markið og staðan 1-1. En það reyndist niðurstaðan þegar liðin held í hálfleik. Þegar einungis 2 mínútur voru liðnar af seinni hálfleik brotið á Baldri Sigurðssyni og dómari leiksins Pétur Guðmundsson í engum vafa með brotið og dæmir þar víti. Hilmar Árni Halldórsson fór á punktinn og skorar þarna örugglega 9. deildamarki sitt í 8 leikjum. Á 52. mínútu var það svo klaufaskapur í marki Fjölni sem kostaði þá 3. markið en þar það Baldur Sigurðsson sem skorar í tómt markgestana og staðan orðin 3-1. Þarna augljóst að Fjölnismenn eru komnir í erfiða stöðu. Stjörnumenn heldu fullir sjálfstraust áfram að skora en fjórðamark þeirra átti Guðjón Baldvinsson eftir flotta skyndisókn. Guðjón fær boltan inn á vítateignum og skýtur föstu skoti sem endar í markinu. Fjölnir virtist ekki ná takti eftir að fengu dæmt á sig víti í upphafi seinni hálfleiks því Stjarnan kom með 5. markið á 59. mínútu. Þarna komast þeir 3-2, nýta það vel og Guðmundur Steinn klárar beint í markið. Erfið staða fyrir Fjölnismenn sem þarna eru komnir 5-1 undir. En stjörnumenn voru alls ekki hættir eftir þessi 5 mörk því hér það Guðjón Baldvinsson sem á flott skota markið sem varið en boltinn dettur á Þorstein Má Ragnarsson sem klárar leikinn fyrir heimamenn. Ótrúlegur leikur hjá heimamönnum í stjörnunni, loka tölur í Garðabænum 6-1. Leikinn var Víkingur í 11. og neðsta sæti deildarinnar með 6 stig en þeir höfðu einungis unnið 1 leik í sumar og var það 28. maí síðastliðinn. IBV fór í sæti fyrir ofan með 8 stig og 2 sigra í þeim 7 leikjum sem búið var að spila. Það var því mikið undir þegar flautað var til leiks á Víkingsvelli í dag. Leikurinn byrjaði kraftu og áttu heimamenn 2 góð færi upp á leiksins en hér það Gunnlaugur Hlynur Birgisson sem á ágæti skota markið sem Halldór ver í marki IBV. Á 8. mínútu fengu þeir svo hornspyrnu og í kjölfarið mátti litlu muna að Halldór Smári kæmi þeim yfir en nafni hans í marki IBV varði skotið og ekkert mark komið þrátt fyrir góð færi. Á 23. mínútu tókst heimamönnum svo að ná forskoti þegar Nikolai Hansen skoraði eftir góða sendingu frá Rick Ten Ward 1-0 fyrir Víkingum sem var staðan í hálfleik. Á 50. mínútu skoraði svo Gunnar Heiðar Þorvaldsson eftir gott spil eigamanna. Gunnar nær að vippa boltanum yfir Andreas Markmann heimamanna sem hefði vel geta tekið hennar bolta. Staðan 1-1 og enn allt í játnum. Mark Víkinga kom svo á 54. mínútu þegar Nikolai Hansen skorar annað mark sitt í leiknum en markið kom eftir hornspyrnu Atla Andrasonar sem setur boltan á nærstöngina og Nikolai klárar öruglega staðan 2-1 sem reyndist loka niðurstaða leiksins. En hafa farið heldur hægt af stað á nýju tíðanbili en hafði fyrir leikinn í dag unni 2 leiki í röð og klifrað því jafnt og þétt upp töfluna. Leikurinn var nýhafinn þegar að Valsmenn yfir. Guðjón Pétur Lýðsson rendi boltanum fyrir Kristín Frey Sigurðsson sem skoraði upp markið. Auðvelt mark hjá Val og vörn káamanna steinsóandi. Norðamenn voru reyndar háspreitt frá því að jafna stuttu síðar er Hallgrímur Már Steingrímsson skallaði í slá. Svo káamanna bar hins vegar árangur þegar Alexander Trinisit skoraði stuttu færi eftir hotspinnu. Staðan því orði jöfn 1-1. Valsmenn komist þó yfir á nýja leiki uppbótartíma fyrir hálfleiks. Guðjón Pétur Lýðsson lét vaða af löngu færi og skoraði þetta glæsilega mark. Í síðara hálfleik náði Ólafur Karl Finnsson að innsegla sigurinn fyrir Val með marki í uppbótartíma. 3-1 sigur Valsmanna því staðreynd á Hlíðarenda.
Leikurinn var fyrsti leikur í 8. umferð deildarinnar en fyrir leikinn var Fylkir með 8 stig eftir 7 umferðir en með sigrinum skutu þeir sér upp í 5. sæti með 11 stig. Keflvíkingar hafa hins vegar átt erfitt uppdráttar og sitja á botninu með 3 stig. Leikurinn byrjaði krafti á Fylki en Jonathan Glenn komst í byrjunleiks upp að endalínu og skaut þessu fasta skoti að marki en Sindri Kristinn Ólason varði. Fylkismenn voru í engum vandræðum með að skapa sér færi en tókst þó erfilega að koma boltanum í markið. Fyrsta mark Fylkismanna átti miðvörðurinn Davíð Þór Ásbjörnsson þegar hann tók sér til og þrumaði boltanum af 30 metrum og boltinn endaði í markinu. Staðan 1-0 fyrir heimamenn. Fylkir hélt áfram að skapa færi í leiknum án marka og staðan því 1-0 í hálfleik. Þegar einungis hálf mínúta var liðin að seinni hálfleik vildu Keflvíkingar fá vítaspyrnu en dómarinn var ekki sammála og því hélt leikurinn áfram. Fylkir náði að lokum að tryggja sigurleiksins eftir darraðadans í teiknum þá skoraði varamaðurinn Albert Brynjar Ingason og loka staðan í Egilshöllinni 2-0. Kallaður sumar blíðu, roki og rigningu í Grindavík en fyrir leikinn sátu Grindvíkingar á toppnum í 14 stig. Þeir höfðu aðeins tapað einu sinni í sumar. Breiðablik var í 4. sæti, 3 stigum færri en Grindavík en þeir byrjuðu tímabili vel og sigruðu fyrstu 3 leikina en þeir hafa ekki unnið síðan 12. maí. Fyrsta færi leiksins kom á upphafsmínútunum þegar Hóse Sító skaut úr þröngu færi en boltinn endaði í fangi Gunnleifs Gunnlaugssonar markmanns Breiðablik. Leikurinn var svo fremur rólegur framan af en Blikar voru meira með boltan. Liðin skildu markalaus í hálfleik. Seinni hálfleikur byrjaði með látum þegar Sveinn Aron Guðjónsson átti ágætis marktilraun framhjá Kristján Jajaló í marki Grindvíkinga en boltinn small í stöngina. Þarna mátti litlu muna að úrriði mark. Breiðablik hélt áfram að sækja á Grindvíkinga en fyrsta mark þeirra kom á 63. mínútu eftir stoðsendingu Arnþórs Ara Atlasonar sem skilaði boltanum á Svein Aron og staðan 1-0 fyrir Breiðablik. 7 mínútum síðar skoraði Gísli Eyjólfsson og kom gestunum í góða stöðu 2-0 sem reyndust loka tölur í Grindavík.